He aha rā ia te tikanga o te ingoa o te whaitua nui rawa o Aotearoa? E whai ake nei ko tōku kāinga. Tāmaki Makaurau. Te makau a te rau. Tēnā koutou. Ko Ngāhuia Robb tōku ingoa. Nau mai haramai ki tōku kāinga, Tāmaki Makaurau. Ko Waitematā te moana, ko Rangitoto te motu, ko te maunga, ko Maungakiekie. Ngāti Whātua Ōrākei. Haramai. Tōku whare. Tumutumu whenua. Kei te taha o te marae te mahinga kai. Koinei te māra kai o Ngāti Whātua Ōrākei. Ara mai. Taku pāpā, Eruini Hawke. Tangata mahi māra. Nāna i whakatō te kākano i roto i a mātou. Koinei a Ōkahu rākau. Te whenua nui i pīrangitia ana e ngā iwi katoa. Koinei te take te pai o te one. Kei te kainga te whenua, koinei te take e whakatupu rākau mātou. 30,000 i tēnei tau. Ngā mea miharo o Tāmaki Makaurau. Te aro o te Kuini. Me te ure o Tāmaki. 1,400,000. Ngā tāngata kei konei e noho ana. Tata ki te 7,000 mātou o Ngāti Whātua ki Ōrākei. Takaparawhā. Te whenua i pakangatia ō tātou tīpuna. Koinei taku wahi tino pai. Mai toku kainga, Tāmaki Makaurau, ko Ngāhuia Robb tēnei mō Te Karere.